La politique est le premier des arts et le dernier des métiers. La loi naturelle est l'instinct qui nous fait sentir la justice. J'ai fait un peu de bien. C'est mon meilleur ouvrage. La grande affaire et la seule qu'on doive avoir, c'est de vivre heureux. L'homme est né pour l'action. Comme le feu tend en haut et la pierre en bas. Le premier pas, mon fils, que l'on fait dans le monde, est celui dont dépend le reste de nos jours. L'univers m'embarrasse, et je ne puis songer que cette horloge existe et n'est pas d'horloger. L'intérêt que j'ai à croire une chose n'est pas une preuve de l'existence de cette chose. Rien ne se fait sans un peu d'enthousiasme. L'espèce humaine est la seule qui sache qu'elle doit mourir. Si Dieu n'existait pas, il faudrait l'inventer. Il vaut mieux hasarder de sauver un coupable que de condamner un innocent. Dieu n'a créé les femmes que pour apprivoiser les hommes. Un jour, tout sera bien, voilà notre espérance. Tout est bien aujourd'hui, voilà l'illusion. C'est un poids bien pesant, qu'un nom trop tôt fameux. Toujours du plaisir n'est pas du plaisir. Quiconque est soupçonneux invite à le trahir. Si l'homme était parfait, il serait Dieu. Chaque science, chaque étude, a son jargon inintelligible, qui semble n'être inventé que pour en défendre les approches. On doit des égards aux vivants. On ne doit aux morts que la vérité. Les hommes sont des insectes, se dévorant les uns les autres sur un petit atome de boue. Heureux qui jouit agréablement du monde. Plus heureux qui s'en moque et qui le fuit. Dieu nous a donné le vivre. C'est à nous de nous donner le bien vivre. Quand je vous aurai bien répété que la vie est un enfant qu'il faut bercer jusqu'à ce qu'il s'endorme, j'aurai dit tout ce que je sais. On peut, sans s'avilir, s'abaisser sous les dieux, les craindre et les servir. Les abus invétérés ne se corrigent qu'avec le temps. Un proverbe n'est pas une raison. Pour avoir quelque autorité sur les hommes, il faut être distingué d'eux. Voilà pourquoi les magistrats et les prêtres ont des bonnets carrés. S'il fallait choisir, je détesterais moins la tyrannie d'un seul,
que celle de plusieurs. Un despote a toujours quelques bons moments. Une assemblée de despotes n'en a jamais. La plupart des bons mots sont d'Hérodite. L'éducation développe les facultés, mais ne les crée pas. Je compterai plus sur le rôle d'un homme espérant une grande récompense que sur celui d'un homme l'ayant reçu. Il n'y a que les ouvriers qui sachent le prix du temps. Ils se le font toujours payer. Le meilleur gouvernement est celui où il y a le moins d'hommes inutiles. Ceux qui cultivent sur une terre fertile ont un grand avantage sur ceux qui l'ont défrichée. Il n'est point de grand conquérant qui ne soit grand politique. Un conquérant est un homme dont la tête se serre, avec une habileté heureuse, du bras d'autrui. On peut juger du caractère des hommes par leurs entreprises. Il vaut mieux tard que mal. Et cela en tout genre. Dire le secret d'autrui est une trahison. Dire le sien est une sottise. Les beaux esprits se rencontrent. Plus les hommes seront éclairés, et plus ils seront libres. Le seul moyen d'obliger les hommes à dire du bien de nous, c'est d'en faire. Il faut rougir de commettre des fautes, et non de les avouer. Presque toujours les choses qu'on dit frappent moins que la manière dont on les dit. Qui ne sait compatir aux maux qu'il a souffert? Aimez qui vous aime. Il n'y a rien de plus ridicule qu'un médecin qui ne meurt pas de vieillesse. Le présent accouche, dit-on, de l'avenir. Je plains l'homme accablé du poids de son loisir. La beauté n'est qu'un piège, tendu par la nature à la raison. L'amitié d'un grand homme est un bienfait des dieux. Ce qui m'a dégoûté de la profession d'avocat, c'est la profusion de choses inutiles dont ont voulu charger ma cervelle. Au fait, est ma devise. Ce n'est pas l'amour qu'il fallait peindre aveugle. C'est l'amour propre. Plus on a médité, plus on est en état d'affirmer qu'on ne sait rien.